No laila, i ka makahiki ʻehia i hānau ʻia ai ʻoe? ʻAe, ʻo wau i ka makahiki 1948. 1948. ʻAe. Ma hea ʻoe hele kula ai? Kēlā kula ma Waimea i e kū nei kēia manawa, a ʻoiai ua nui, nui loa ke kula ke, ke, kēia manawa. Ma mua, liʻiliʻi ke kula. Kēlā ke kula hoʻokahi hele ai koʻu mau mākua a hele mākou i kēlā kula. Kaiāulu liʻiliʻi loa. ʻAʻole ʻike ʻia he aha ka pāʻani pōpeku. ʻO ka pāʻani wale nō ka pōhili a me ka pōhinaʻi. Pōhili me ka pōhinaʻi. ʻAe, ʻo ia nā pāʻani nui o ia manawa. ʻAʻohe nā pāʻani hou aʻe. ʻAʻohe kīwī. Waimea. Waimea ke kula aupuni. ʻO ia ke kula. Waimea Elementary School kēia mau lā. Waimea Intermediate, Waimea Elementary Intermediate. A hiki i ka papa ʻewalu. Papa ʻewalu. ʻAe. Papa mālaaʻo a i papa, papa ʻewalu. ʻAe. Hale me koʻu kupuna wahine Kepanī, he mālama puaʻa ʻo ia. Mālama puaʻa, ʻo ia hoʻi, hoʻopiʻi i ka puaʻa, a hānau keiki, kahe kalaho, kūʻai i ka puaʻa, hānai i ka puaʻa, ka ʻai a ka puaʻa, hele mākou kōkua, ʻoki ka mauʻu, kekahi manawa mauʻu honohono, a loaʻa ka pipinola, kēlā ʻano meaʻai kiʻi kōkua, koʻu kupunahine kiʻi i nā meaʻai he aha kēlā ʻano slop a ka poʻe o kēlā hale ko mākou poʻe hoa kaiahome. Kōkua. Ka mākou, a koʻu makua kāne a me koʻu mau ʻanakala nui ko lākou hoihoi i ka kī, kī manu. Kī i ka, i ka puaʻa kekahi, akā ʻaʻole hoihoi i ka puaʻa inā he mea pinepine. Kekahi manawa, ʻaʻole nui ka manawa kiʻi ai a hahai puaʻa. Akā ka hahai manu, ʻae, a me ka ʻīlio hahai manu. Kolohala ka mea nui o ka manu o kēlā manawa.